Aya. Bichu, biikab Nyakimbo. Biikab Kamebet yu. Ngoro biikab Kamebet? Omis. Kiloe mchango safari kata maketekwokis yu. Chang is, mami mbaret is, kinokose besho kikeyai mchangoishek 15. Ako tom ketoretech county government. Biikab Kiptang'wony, une kasit en oli? Yakiroun is? Gavana. Eitu, itoret bichu. Itoret bichu. Amache any ketach His Excellency Isaac Kiprono Arap Ruto. Otoche, okochi nani mashinani. Kongoi, kongoi, gavana. Bas, ala. Okwek chu, obo koroni o, ko kiaobon. Ani, le matakai aker o. Ani, koyobwon. Oo. Ane ai ko kiroamishe no. Kiroamishe no kabisa. Kiroamishe no mising. Misenen mising. Kiboiboi raini, kemi tugul kibagenge ak okwek. Ak amache awekwok kongoi nganasani en boisiet nekikiyamde tugul yukinye. Kongoi kora amun boisiet nekikiyai, oyoni ole kikiyai, kikiyume. Anan nee? Inan kosungukanan makoraek akobore maikisak, maikisak. O kiotinye 3 billion. Aini any chetindo 9 billion. Ako mayoe okot nusu en chu kioyoe. Anan nee? Mami. Ngoro? Kiotoret secondary en yu neng'wong Lekimbo. Iman anan maiman? Kiotoret kora sukulishek alak chemi komosin. Kikuren nee? Emetio. Ak atoret kora Chebuin. Atoret Kong'otik, kikinam day school. Kinam Longisa Day. Kinam Kiptulwo Day. Kinam Kiptulwo Day. Yon kamwa chenekiten buchin. Koleon biik maai kasi, ngoro chechwak. Miano? Kole kotech ECDs 500. Konyolu komi 20 Longisa ward. Mi? Mi? Kokundono rubini? Iba kialen abunu orani, awon Meriki. Jeiso kotonon. Kiale abun ale, ile chukiche, ako kibarkei ak ropta kenyisiek 5. Ani bichu kundono robinik chechwak? Kele kebunu nebo Longisa kebe olimbo Chemaner kekwong'e kityo. Siit Chemaner kemoche ialaku Narok asiwe ibunu Mateja. Ibwat anyun. Bomet East kelenchech yobu biik cheechen, lakini Bomet East ko kikaikait Transmara. Tabu kabisa koroni ng'wong nguni en kila kitu. Ako okwek, you are some of the most hardworking people in county nebo Bomet. Mami biik cheboisie ak kwoldoisie non-stop kou okwek chebwone youth farmers. O kakile bananda nemi koroni kondoe okot en East. Ngunon Bomet County, ile ko namba 5 en the worst chebo nanu. Kakere subui kakile 726,000 people en Bomet komasiche siling 100 en betut. 726,000. Biik 726,000. Ako emet nekararan. Ako oin omi ko kirwoyote rabinik icheken. Ikere tabushek chemi ng'wonduni. Ngondo biik che malitite kotikeni ng'wony. Mwoe Biblia. Kero konyon oling'wong alenchok, Melele mi kit nekoibu. Anyone aleoki, nowekwon ayai kasit nikin. Anan nee? Kayobu olin rirtos kamatik en yu kole kiibe Longisa nebo Pkoo. Kaleon alak kile ngimuti Saloito keboisien bodaboda, ako ititoi beek ak branketit anan ko sitit. Ako ibe iale kerichek en ole kakile kikuren chemist. Kolenchon alak ile kakile kiliponi 480 en Panadol. Ng'any ak nee? Owo. Ilion momi kiy Longisa, ara ribon ng'o? Kolion kwonyik alak, momi ot ambulance chekimuten kwonyik yon moe koba maternity. Kanyoru alak kole koket kele ne ngekany kidogo kityo iitu sikinam kora. Pero kalechi makolo. Onam osich oeng oeng. Anan nee? Akoit isa komi nee? Itu kerichek sipitali. Ako mi ambulance ne ngoit kaa kotoche chereret ak kokonin tabulit. Isiche 15. Safari moja. Okaso. Kale ii, kipongoni kokararanit emet, anan kilyonen o. Maunoni. Ako yaitu kora akoini aliponchi NHIF. Ba kichobokse ko kituten rubik. Mi agenda agenge neo any nomoche nyon ayai, ako example, kinyokinomen koroni ng'wong, ak keba keker Mirigit. Akwek ongen oai kasit, makisoisoyok ak kinetok mising. Amache nyon akonok kityo extension officer, ak kekonok rabinik ko koboto chebo mbegu ak fertilizer. Kinam keyai kasitab kirakacha. O kamwa ale amoche aturur. Location nenyun ko polling center. Ko sub location ko yon mi boiyotab kokwet. Amache sotuitosi en kokweng'wong. Ak omwa ole kineten kotab ng'o kirakacha. Ko ngot kineten kotab Eunice, keliponchini Eunice 15,000. Arawek 3. Kebe kotab Rebecca akine. Kesungukan kokwonoto ak keliponchini akine age tugul tun kila. 15,000, 15,000, 15,000. Ko ngobek arawek 3, ko kekonin 50,000. Kebe kot tinga. Anan no? Kometestai biashara en youth farmers. Kero, kinakte. Koda kolion alak rabinik chon koyobu ano tugul. Ngot komi ra 9 billion, kiaraneni county ni ak 3 billion. Komi sokol koba nee chun tugul? Makacha tururwok kobwa reserve. O kwamwa ale mokimoche maneno mingi ak kolechech ile makisoman. Iboru nee kole kikisoman ano anan makisoman yon kakibur kabila? Kikisir en tokoch. Kero kit nomoche anai kityo ii, interview ayoiwok any. Netai korok akere korok ngot ko kelach ngoroik ko isoso. Atebena kityo question ngot ko melach anai ale yoche kelabaten sipitali. Ana une ni? Haya, ko question number 1 ateben kityo ngo ingen kaineng'ung. Ingen o? Question number 2, atebenen ngo ingen kimyet ak kit nekiito yon kakinde meset. Ngot ingen, kebe question number 3. Interview chu kolikenwok exam. Wany ot kolionot isoliken. Aisurun oliken nee. Question number 3, ingen iit siochu? Agenge, yani ata chu? Mut, ko ni chu? Mut is, ak chebo keldo ikwata. Ani chebo yun? Ko tai ile mut, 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 okot ndeleon kora mut kora tugul, ko motinye ng'alek. Ile 20 ko ele kali. Ko makat ale ingen iit o, ko kit age nerube ii, ingen rabinik, ingen nombo 50 ak nombo 100, ak ingen nombo 200, ak nebo 500, ak nebo 1000, ak ingen rarakik, ko koisir kora yon. Amun ingen ile ngot ko mengen tukuchon, ko mepanganat. Amun moe kenai kele yon kakikonin notitab 100 ak kial tukukab 60 shillings, ko makiwekto notit non blue. Ikere tuket inamu te. Ana une? Question ne letu kityo ko agenge. Kitebe kityo kele, yon kakiyai tuyet neo nekerkei ak nikimi nguni, ko kor kakibesio, ingen ile iwendi? Ana iwendi tulwonin neu ocham iyobu? Ko ngot ingen ile iwendi ko i chito timamu. O kiritar sukul. Ako ele kiitare ko kerkei taret taret. Yon kakile taret taret ko en che kitar. Che takolinda sukul komechutu taret taret amun tom itar. Anan nee? Ikuto ano taret taret en ng'etik che takobendi sukul? Matakolinda sukul o? Amache kityo yaitu ahakikishan ale kakibai komie. Ng'etik chok ko makiboen masachek, kotentenekitu kou chebo mahindi. Ino king'eten chego che less than namba 7, Jumatatu ak Jumo ak ile kaibai. Kabiyo inye ng'etik ak chonito. Ng'etik che ngonam bandek kwame somok chekakibel. Kero kit nekiyoe, kiko ng'etik ak chombo nursery tugul, kikochi robinik primary school, nursery ele mi. Asikong'et matam kwal beek, asikeng'ochin, ak kechulchi rongorik, ak ketesta chego. Ako chego kiale en kokwet, ak kesir chepkeleliot agenge ne nyokoyochin rongorik. Anan nee? Ak kebutyi lakwet kora robwoniot anan ko ndisiot anan ko maayat. Anan nee? Kwamis ng'etet ko komugulit korok, koru korok siking'ete. Ile kotobae masachek ko kaikien ng'etet ile kotenitu isak. Ikerkeitu ak chebo mahindi bore. Kweloi, makiboe ng'etik masachek. Anan uno ale? Anan no mwalimu? Mae kwam lakwet balanced diet. Ako Jumatatu akoi Jumo, makile kitwalda. Kila siku. Ako rabinik kobendi ine sukulit noto, ko ongen ole ale beek, ongen chito neibu chego, ongen ne nyokoyochin ng'etik rongorik, ak ongen ole kibunen ano ndisi. Aya, anan nee? Ako rahisi okot choto siling 10 maayat ko nini. Obo al chego chebo siling 100, ak okenech ole kochobok. Kero, mamae anet ine mising. Lakini ara takoyoe nee kora kokobe. Ana uno? Oyanwon keyai chonito? Kamwa any ale kimoe nyokewal resop, kenyokewal komong tongilo. Ak ako chenyokesire, makale ak akwek makikoin ake o. Chu kimokake en sukul otor arawek 3 kityo ostekei kebe ngoe. Lakini mi alak chun, en chu teleldos, chu ikere teleldos en yu, mi chekitar university, mi chekitar colleges, mi chekitar ano. Ko choto kesire any, kikake chun en sukul. Konyokoyoe nee kokoekei ak ichek. Ana une o? Taret taret kokile ii, ama ake tugul ile ite rokoenyin. Ana une o? Ko kwaibu chechun alak en chun kitar agribusiness. Anyon asire alak en cho konet kirakacha. Kibore extension officers. Konet chekibore animal husbandry ak chekibore crop production. Konyo konetok chun kitar okose Kiingerezaishek choto chon kokela mamwa. Ana une o? Ko makisirwak lok, ak kesirwak nebo procurement korib store nebo ng'endek. Komi alak chekitar agribusiness engineering, konyo koyoe value addition. Manoto si kokikanam amoche atekwok kot en yu. Mara kiokere kinyokosipto. Maon ko kokoboisie. Manai o, sanyon atare. Ak akichan ale kobois komie. Ana une, manyon achobwok, kot ko makoimong minji. Amache kechobwok market nebo minji. Mamae tobur en yon kokoime. Amache oibu nyon obakach en store, kekonin rabinik kwenda nyumbani. Anan nee? Utem alak, nenapangan ele bendi. Ikere kwanani katelelio en yun, mi chekiyai chekibore marketing. Ko ichek chebo kocheke ele bendi Minji ak ele bendi Kitunguu ak tukuchon oe tukul okot piasinik ak ng'endek. Kocheng'e murenchu masich kasisiek yukinye. Lakini ngot keweke resop keibu tukuk keproducen kosiche kasit murenchuno. Ak koyai kasit kenyisiek tukul. Ak chepkelelik konyokobendi asikochile kityo kompyuta, kosire kityo kele Eunice kokaib ng'endek chetya, koni okot Chelang'at kokaib chetya, kabilanan. Ko kijanaek alak en chuno, chon kikataresten olombo somok ang'wan, ko aleni orib kot komait chi subui, kotor inoitu komami chi nekotinye. Koname rungut en yon kityo ak komol konyek. Ngot ko matengen ele wendi komatiriku sito. Ako toche msiara. Ako tongilo, tongilo, rato ime. Anan ole, kocheng'e koket karit kotuiyo ketetab karit. O mami karit nekeng'ololchin Kiingereza. Anan mi nekelen let us go. Makebir staki ak keba o. Anya atebenen weron kokoborwon lesenitab ndereba. Atebenen rabinik, atebenen Kiingereza chebo ne. Ile mi ot alak ile kole akimoche C minus, ile sikesire chito en government, ale kwenda kabisa. C minus kolion ile kibut weron kisich E. Alen atebe weroto ale nee nekimena, kole kikitebenan kele kiitwou Vasco da Gama Mombasa. Kole alen akere ale ko kibo moretab ng'o kosanen nekinyo. Kole ake kikileon ile ng'o the first man koit in Lake Victoria. Kole akere ale ile kimako Jaramogi. Kole lazima ko kilime. Kole le Chumbe ko the first man kolian ko kimenye Chumbe. Ko makirait inye kora. Kirait is kora. Keteben ake kele, ani tulwetab Mount Kenya ko futisiek ata? Kole baka takitebenan nombo kuni Eptiroto. Ara itebenan Mount Kenya, komamenye Mount Kenya. Ongetebenan tukuk chekingen. Anan ale, ile kole chito iberber amu menai ile futisiek ata Mount Kenya. Kwenda kabisa, chito neberber ko nekatebenan Mount Kenya. Alio mamenye yoto. Anan ale, ongetebenen kele kimindo ano minji. Kimindo ano piasinik. Ongeweke kinetkei tukuk chetor keibe kebaen lakok. Anan uno? Ko kakimwa kele chi tukul en ele kiitare ko soso. Lakini akimoche kosoman Kiswahili chu mengech konyokotare yu kimetare. Anan nee? Ko ngot ko makicheng'un kit neyoe, kosomondo ano werchu? Kimoche kecheng'woke. Kanyone any anyon asomok ale owekwon kasini kinyu. Okonon noton nebo gavana o, nebo gavana. Makioe kasini o. Anan nee ochepkelelik? Anyon ariboke. Okwaribe kong'eten neo akoi neming'in. Kiokoini 3,000 kila arawet ak NHIF. Okwaibe nyokinome kora haraka sana. Ak keyai chonito, ak kiroksi korik chekimokiroksi. Ako nimbo president ongikochin William. Ak asomok any ale sokonon kora chito neyoni kibakibitisan budget kekonin rabinik chekuk. Ma nebo ketitosi tai koimen. Kikitiye ak alak chekibo tulwonon ak alak chekibo korobwerik. Ikere ni umae koik MCA noni. Ndo koini kora noniton kora ko ile koyau. Ma, oete budget o? Toto nyon oetenan budget. Moete, ko kietenan budget. Kong'et rabinik 1.8 billion. Ak kowek konyokolech 1.2 billion. Ak konyokolech kikwamisa. Noker iame rabinikab serikali ak iwendote. Anan noker yon komatak ak obore koitu en jela. Okeron komie kikerkong nekoyobu jela. Ane ayoki tuga en gaa. Ayoki tuga ak akee ak amoriongchini. Mobek ng'alek ko kikole kenyisiechu ngot ko makitur tongilo kobwa kokwet. Koitu kit nekekuren bananda. Kioto, asikoit sinet, akoi mteja kimyet. Makikole akoi mteja kimyet. Itakai oker o, kokoit bananda nekitakomi tirisho, kakile kokochut kurgat. Kanyoru kwonyik alak kole konyokoyub kisiet ak kimyet. Akile momi saa saba ak kimyet. Anan takomi oling'wong. Ot echek tomo kiam kiy kangenge. Kakilechech en olin kotil kona kimyet.